Ua cas tsis tau qhib tiam sis maj hais lus ua luaj, tsov tom rhuav phub yog. Ua cas cov puag pem ho tsis los ne yog? Los nram no kom ib nyuag tib zog seb. Es peb sib txiv thiaj lom zem mas nyob deb deb li yom. Zoo siab yom, hnub no kuv kuj los dhau kev, ces kuj los pom nej na yom. Nej coob coob tas zog yom, zoo siab ne. Muaj ib qho yom, nej nyob qhov no, qhov kuv muab siab tuaj ces yog vim xav pom nej coob coob na yom. Txhob maj txog txog siav tsheej tau lub ntsej. Tiam sis tam no kuv yog kuv tsheej dhau yom, tus tso tau. Yog, tso dag tsis xwb. Lawm, kuv tuaj deb deb tuaj, tuaj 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 tuaj, hluas nkauj muab kuv tso tag lawm. Cas tu tu siab thiab tab sis mas cov kua muag los mas tsis yog los ntawm qhov muag, los saum taub hau los xwb. Nws quaj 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 qhov muag nqhuab tag, ces tsis muaj kua muag lawm yom. Ces twb no ces cov kua muag los ces los saum taub hau los xwb ntag lauj. Kuv cov qhov kuv niag hluas nkauj ntawd muab kuv dag ua rau ua rais li, mob kuv lub siab. Nyob zoo, luag tab tom yuav quaj. Tsis tau tuaj dej, txhua ntau muaj txoj hmoo kiag peb tau sib ntsib yog npawg Lem ntsib nej npawg Lem tsis zoo siab quaj heev, ho kuv mas zoo siab heev, kuv tsis quaj. Npawg Lem, qhov npawg Lem quaj mas yog qhov ua ntej npawg Lem tuaj txog no mas npawg Lem ho cau tshis tag li na, ntau cuam li. Thiab qhov ntxiv koj hais tias kom maj maj tuaj na, koj nyuag tsho thiab ris kuv xwb, lub ris ces ho loj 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 loj, kuv lub tsho ces ho tsis haum hnav li. Kuv txaj muag tag. Khaub ncaws mas yuav tsum tso qhov kom laj iaj me ntsis, yog tso ua dog dig ces tuaj ces zuag ces no thiab. Zoo qhov koj tseem tsis nqa tau koj tus poj niam lub tsho tuaj, lub ris xuab tuaj. Kuv txawm hnav kiag khib pob tw tuaj twb yog poj niam lub ris, kuv xav li. Kuv ntsis tau tias xyoo tshiab no peb yuav tsum noj qab nyob zoo tag nrho xwb yom, yog leej twg tsis noj qab nyob zoo twb tuaj tsis txog no thiab. Ces thov kom xyoo tshiab no peb sawv daws ua dab tsi kom tau raws siab xav na. Npawg Lem wb tuaj qhov no mas wb tsis muaj dab tsi thiab, kuj xav tias tuaj ncig tshav nej txhua leej txhua tus kom pom peb cov kwv tij Hmoob leej nyob rau ib sab ntuj. Tab sis wb tuaj txog ces wb yuav los hu ib ob zaj nkauj ua kev lom zem thiab txais tos xyoo tshiab rau nej sawv daws na. Ces cov nkauj no mas zoo nkaus li muaj ntsis cem poj niam xwb, tuaj deb lawm thiab ces nyaj poj niam tsis paub thiab. Nej txhob thaij tso YouTube cov poj niam cem. Nej txhob tso Face tso YouTube xwb mas. Tuaj deb tuaj mas npam tuaj cem poj niam xwb yom. Thiab nej cov thaij zoo saib tsam tej tug tsis tau nyem lub pob liab thiab, txog tsev sib ceg ces twb thaij lawm tsis tau thaij thiab. Ces tso ib txoj me nkauj muaj lub npe hais tias poj niam tsis pab. Nej cov poj niam tsev tej zaum nej pab pab tab sis npawg Lem tus tsis pab npawg Lem, kuv tus thiab yom. Thaij rau kom wb zoo zoo thiab. Lub neej no mas tsis ncaj ncees, txhua tsav txhua yam yog yus ua tau. Tab sis lawv hnyav los yog yus ev, tseeb lawm peb los yog yus ua. Es koj tus zoo li ntawd los, kuv tus mas ho ua li no. Lawv saib zoj yog yus zaum ntuj, lawv sib nthiab hauj lwm yus ua. Kuv niag tseem phem tshaj plaws, lub neej no tsis nco txog txawv. Xav tau dab tsi, xav noj dab tsi, xav haus dab tsi, xav mus dab tsi, khoom yus tuag nthi tus sawv li li ua poj ua qaib tsa sawv tau tshais mas tsis tu qhov. Koj kuv niam mas txawv yog koj, lub neej no tsis nco txog txawv thiab. Yog siv nyiaj mas nws keej tshaj kuv tom tab laj mas sau tsheej nrab ces twb muaj txhaj tau nyiaj tuam cev. Tsis siab tiag tiag. Lub neej no mas tsis ncaj ncees, txhua tsav txhua yam yog yus ua tag, tab sis nram hnyav los yog yus ev, tsaug lwm teg los yog yus ua. Koj tus ua li ntawd los kuv tus mas ho ua li no, luag saib zoj yog yus hluas ntuj, txawm sib nrhiav hauj lwm yus ua. Kuv niam tseem hais tshaj plaws, lub neej no tsis nco txob txhawv, xav tau dab tsi xav noj dab tsi xav haus dab tsi xav mus dab tsi khoom yog tuag nti pub sawv li li ua tau ua thaiv tso sawv tau tshaiv mas tseem pub tau. Kuv niam mas txawm yog koj, lub neej los tsis nco txob txhawv thiab. Yog siv nyiaj mas txawm zoo tshaj mus tom tab laj mas tshau tsheej ntab ces ib muaj txhaj tau nyiaj tom tsev. Tsis paub tias tus txiv khwv ntsug toj li tag, suav pom npau ua hnub ua hmo, lub neej no tu siab tiag tiag. Peb tsev Nyab Laj peb nyiaj mus luag peb quaj quaj hnub ib lawm. Ua tsaug na yog. Txhob maj tso, tsis tawm nyiaj. Ua tsaug, ua tsaug na, ua tsaug. Ces kuv tsis qhov tuaj hnub ib ne yom, tuaj xyoo tag los no kuv deb nyiaj no ne yom, ua tsaug na yom. Ua tsaug. Ua cas nej cov nyob pem nej, nej tsis nqa los thiab? Nej cov nyob deb deb nej, nej laj los ces nej nyob pem nej ces nej muab kauv rau ib lub pob zeb ces nej yug tuaj nrov npawg taub hau ces ntsia kiag yog nyiaj kuv tsis chim os. Ntshav xwb, muaj ntau los tsis cas, qhwv lub loj ntsis thiab. Tsav ntsis. Ua tsaug, ua tsaug na. Ua tsaug ntau. Tus yawg koj no tsis tso pau, tso tau. Txiv na, lub qhov ncauj no nws yeej zoo ntawd na. Ua tsaug na yog. Tsis ua, cas dab nyiaj tag npaum no li. Pab no mas lwm xyoo mas rov qab tuaj kom tau ib teg ntxiv. Koj tsuas hais lus tau hab kuv txhawb koj rau. Nws nqa los tsis sua no mas. Koj paub tias koj cov tam no twb tsis yog koj muaj los fws los saum taub hau. Lub siab dhau tawm. Tsis rov qab nqa na, qhwv koj na. Tsis qab nqa na. Yog koj yuav muab nyiaj rau kuv hnab sis, muab koj cov faib nruab nrab. Ua, koj paub tias kuv tuav koj taug kev rau rau no tiag tiag los koj tsum tau muab dab ntau kuv qhov ntawd. Qhov ntawd nws muab nws lawm, tsis yog ib yam qhov no yom. Qhov no mas nws muab nws. Koj puas kam, yog koj kam ces tus lem no mas kuv hais rau nej, nws ua kom kuv tsis zoo muab nws ua cas li xwb na, kuv xav ntaus ntshe npam na. Koj tsis koj ntaus npam koj nyuaj siab no. Nej paub tias cov neeg no mas yus ua kom khib yus, yus muab ntaus tsam npam thiab, yus tsis ntaus zoo yus txoj sia tu thiab, npau taws thiab. Ces lawv koj mas, koj tsis muab koj cov nyiaj rau nam txiv cov phab ya tag tog. Cov phab ya, yog tias koj muab cov rau nam txiv, yog tau muab dob ntiab thiab na, sib kab xum kom nws ya, sib kab xum thiab nrab kom xwb. Koj hais zoo os, ua koj tes ib tuam deb os, koj tseem siv sij hawm mus tsev, tam tsis muaj leej tuav koj tes os mog. Koj txhob ua kuv chim os, kuv chim mas koj nyuaj siab. Tam sim no kuv twb tau nyiaj lawm kuv mam ntiav tus av maiv mos mos rau kuv xwb. Koj puas paub tias tej no luag muaj txuj tag na? Yeej muaj tej tug tsis muaj mas yog. Peb tug ne, leej twg yuav lav tuav npua liam tes hloov kuv qhov chaw tsa tes na. Cas muaj tib tug zoo nkauj ua. Kuv tsis xav ua li tus phooj ywg li os, ua li tus phooj ywg tuaj muab kuv rhuav tas li. Zoo rhuav ces tej sawm no xwb ho. Ces kuv txais nyiaj tag kuv tsis nco qab tuav qab tes thiab.